Ibhunga lamaphondo ngamaphondo liqwalasela ubume bomasipala ngale veki. Umphahtiswa uthi intsholongwane ye-coronavirus ibachaphazele oomasipala, wabuye wahlaba ikhwelo kubemi beli kuba baqhubeke bezikhusela kule ntsholongwane. Our individual and collective actions will determine whether we will experience a second surge and how that second wave will be. Experience in other countries like Spain and France show us that actually their second wave has been more severe than the first one. So let's try and do everything to avoid that happening here in South Africa. Umphahtiswa uthi le ntsholongwane ilandisile izinga lentlupheko nentswela-ngqesho. Imeko yezoqoqosho nayo ichaphazelekile. Oomasipala bona bangenise irhafu engezantsi xa kuthelekiswa nemeko yangaphambili. Earlier in the 2008-2009, there were 85 such municipalities which were deemed financially unviable because they relied mainly on the equitable share without being able to raise their own revenue, and their population poor, unemployed, and limited investments in the area. But those have now increased to about 125. And I think the sooner we really look at how we're going to address this, the better. uDlamini Zuma uthi iinkokheli zopolitiko maziqinise ubudlelwane namagosa aphethe oomasipala. Local government has had lots of challenges. One, sometimes there is an inappropriate and sometimes toxic relationship between the political and the administrative realms. Sometimes there is also a mix of political, business, administration, which is not helpful. Umphahtiswa uphinde wahlaba ikhwele ukuba iimali zoomasipala ziphathwe ngendlela eyiyo engenachaphaza ukuba oko akwenzeki, loo nto ichaphazela ukuziswa kweenkonzo eluntwini. Xolelani Philip, SABC News ePalamente.